Kallis, kas sa püstoli, liimipüstoli võtsid? Võtsin, aga kallis, kas sa nööri, takunööri võtsid? Võtsin, kallis, kas sa kumme, rahakumme võtsid? Võtsin, aga kallis, kas sa pappi, lainepappi ka võtsid? Võtsin, kallis, kas sa oled võtnud? Jaa. Pakendikeskus. Võta kõike, mida me müüme. No, meil käib siin igasuguseid toredaid kaupluse külastajaid. Juba pooleteise sõna pealt saavad kõik aru, mida vaja on. Meil on siin kohe päris kõike. Jah, no ega päris kõike muidugi ei ole. Piima ei ole. Aga pole hullu, selle ma võtan ise hommikul kodust kaasa.